Илнӗ кредита нумай тӗллевлӗ усӑ курма пулать. Кивҫен илнӗ укҫашӑн комисси тӳлемелле мар, салук та хӑварас ҫук. Ҫак ҫӑмӑллӑхсемпе савӑнтарать те хӑйне шаннӑ ҫынсене Раҫҫей ял хуҫалӑх банкӗ. Ку банка суйласа илнисен ытти ыйтӑвӗсене те мала кӑлараҫҫӗ. Паянхи кун Россельхозбанкра пысӑк ҫӗнӗлӗхсем пур. Россельхозбанкӑн сайтне кӗрсе килте ларнӑ ҫӗртех телевизор умӗнче Россельхозбанкӑн картти ҫине урӑх банк урлӑ укҫа куҫарма пулать. И комисси ним те тӳлемелле мар. Раҫҫей ял хуҫалӑх банкӗ тивӗҫлӗ канӑва тухнисемпе те тачӑ ӗҫлет. Вӗсем валли ӳсӗм паракан ятарлӑ вкладсем ытларах. Кредит карттипе те кунта ӑнӑҫлӑ усӑ кураҫҫӗ. Паянхи кун эпир клиентсене каласа кӑтартрӑмӑр хамӑрӑн возможностьсем пирки. Пирӗн питӗ нумай клиентсем пенсионный возрастрисем. Паянхи кун эпир вкладсем пирки каласа кӑтартрӑмӑр, карта пирки, хамӑрӑн процентсене вкладсемпе тоже пӗлтертӗмӗр, переводсам тума тата кредитсам тӳлеме пулать карта урлӑ. Халь личный кабинетра ҫӗнӗ возможность пулчӗ досрочно вӑхӑтран маларах кредит тӳлеме тата плановый платежне тӳлеме. Валентина Иванова Россия ял хуҫалӑх банкӗнче час-час пулать. Вӑл пенсие тухнӑранпа 20 ҫул та иртрӗ. Пухӑннӑ укҫана кӗнеке ҫинче упрать. Кунашкал меллӗреххине палӑртать хӗрарӑм. Банк ӗҫченӗсем унӑн кӑмӑлне яланах тивӗҫтереҫҫӗ. Зинаида Михайлова та Раҫҫей ял хуҫалӑх банкӗпе 10 ҫул ытла ҫыхӑну тытать. Банка хывнӑ укҫан проценчӗ Россельхозбанкра пысӑк. Кунта ӗҫлекенсем яланах кӑмӑллӑ кӗтсе илеҫҫӗ. Ҫавӑнпа ку банка суйласа илтӗм те. Зинаида Михайловӑна картӑпа усӑ курма килӗшет. Черетре тӑмалла мар, укҫана кирек хӑш самантра та илме пулать. Ҫитменнине тупӑш та тухать. Раҫҫей ял хуҫалӑх банкӗ хӑйсем патне килекенсен ӗҫне ҫӑмӑллатас, вӗсен ыйтӑвне тивӗҫтерес тесе яланах тӑрӑшать. Унти ҫӗнӗлӗхсем пирки тӗплӗнрех пӗлес тесен ял хуҫалӑх банкӗн вырӑнти уйрӑмӗсене е Шупашкарти тӗп офиса 62 76 98 е 66 22 06 номерсемпе шӑнкӑравламалла.